كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Хаттар дара Ибн Таймия къамел хьокъехьа. И къамел хӀун ду аьлча, Ибн Таймия жайни чуьра юккъара хьадаьккхина къамел ду иза. ТӀаккха Ибн Таймияс, тӀаккха церах гуттар жаьхӀил болчарна моьтту пайхамар каш тӀе вахар ваджиб ду, иштта царах бу велла дӀавеллачуьнга доьхуш берш, цкъа а лийр воцчуьнга Аллахье ма деххара цара, олу: «ХӀай сан Эла, хьенех гечдехьа суна, къинхетам бехьа соьх, тоба къобалдехьа сан». Цул тӀаьхьа Ибн Таймия къамел хьа а далийна, хӀара яздинчо яздина, Аллах воцчуьнга доьхуш болу нах ша буьйцучу хенахь Ибн Таймият мушрикаш ца эли боху царах. Аллах воцчуьнга дехар цӀена ширк доллушехь, мелхо жаьхӀил нах эли боху. СубхьаналлахӀ, хӀара къамел яздеш волуш волниг, Ибн Таймия къамел дезаш хууш хилча, Ибн Таймия валахь, кхин болуш болу Ӏелимнехан къамел къастам бан ца гӀе теша. Ӏелимчу нехан къамел Къуръанца а, суннатца а, Къуръан, суннат маттаца, Къуръан долуш долчу, Дала далийна долуш долчу хӀуманца шайгахь Ӏилма хиларе терра, цу маттаца къамел деш хуьлу дукхахьолехь Ӏелим нах. ТӀаккха цхьа масал далор ду вай, тӀаккха хӀокху хьайнца хӀара ширк деш болуш болу нах, уьш бехказбан гӀерташ, и болх лелабеш цхьацца нах бу, цхьацца Ӏелимнехан цхьа доккха тептар тӀера, цхьа юккъара цхьа хӀума, цхьа дош хьа а оьций, Ибн Таймияс хӀара аьлла хӀокхахь. Ибн Таймия ширк деш волчу стагана мушрик ца элира, жаьхӀил элира бохуш. Иштта дӀай-схьай кегадеш, кӀеззиг хьекъалш долуш болу нах кегабан некъ бу иза цхьана агӀор. Дала Къуръан чохь хьадалийна ХӀуд-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀуд-пайхамар вайна ма-хаъара, Дала оцу мушрик нахе дин кхайкха вахийтина пайхамар ву иза. Цо ша оцу ХӀуд къамел Дала хьадаладеш, оцу ХӀудо аьлла долуш долу къамел: «قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به». Ша АллахӀа ваийтина элча ву аьлла-кх цо. Баккъала Ӏилма АллахӀигахь ду шуна. Ша шуьга дӀакхачадеш ву Дала ша геланчуьнга даийтина долуш долу, ша элчуьнга даийтина долуш долу хӀума шуьга дӀакхачадеш ву ша аьлла цо. «ولكني أراكم قوما تجهلون». Делахь шена шу жаьхӀил нах хета аьлла цо. Шу жаьхӀлал йолуш нах ду аьлла цо. Оццул боьха ширк деш хила болуш болу, ширк чохь, оцу ширк тӀаккха АллахӀ динан дуьхьал хила болуш болу ХӀуд къам, Ӏад иза, оцу пайхамаро боху цаьрга шу жаьхӀил нах хета шена. Ва субхьаналлахӀ, тахана иштта дийцича иза. ТӀаккха пайхамар волушехь ХӀуд-пайхамаро и мушрик нахана, уьш мушрикаш бу ма ца аьлла, уьш жаьхӀил бу ма аьлла бохуш, дийци вай иза, ца дуьйцу. Ибн Таймия къамел иштта къамел ду. ТӀаккха жаьхӀил нах аьлча, и бохург дац, и нах мушрик бац боху маьӀна дац цуьнан. ХӀора мушрик стаг иза жаьхӀил ву. Ву йоккху аятехь билгал долуш ду. И жаьхӀил вацахьара, иза АллахӀ вевзаш волахьара, цо ширк дан йиш яцара, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла вевзина волуш волу стаг ву, цо ширк дан йиш яц, цуьнга ширк далур дац АллахӀ вевзина волуш волчу стагана, цуьнан бакъо яц АллахӀца накъост ван. Цундела хӀора жаьхӀил стага, хӀора мушрик стага иза жаьхӀил ву. ХӀора мушрик стага иза жаьхӀил ву. Амма хӀора жаьхӀил стага мушрик ца хила йиш йолуш ву. ХӀора жаьхӀил стаг мушрик ца хила йиш йолуш. Амма хӀора мушрик иза жаьхӀил ву, АллахӀца жаьхӀил ву иза. АллахӀ вевзаш вац иза. Иза доцца масал дара, иштта кхидӀа а ду аяташ Къуръан чохь АллахӀ Дала мушрик буй хууш, билггала хила болуш болу мушрик нах, цӀушшана Ӏибадат деш болуш болчу нахана шу жаьхӀил нах ду бохуш дина къамел. Уьш жаьхӀил бу аьлча, бохург дац, и нах мушрикаш бац, я цара деш дерг ширк дац боху маьӀна дац цуьнан. ТӀаккха цхьаъ и ду, шолгӀа дерг Ибн Таймияс иштта аьлла, уьш деш дерг ширк долуш шаьш и къамелехь жаьхӀилш бу эли Ибн Таймияса, уьш мушрикаш бу ца эли. Ибн Таймияс аьлла, кхечо аьлла, вукхо аьлла хьаа, цхьана стаго аьлла долуш долу, Ӏелим стаго аьлла долуш долу дош, иза далил дина лоцуш дац, иза доций хьанна а хаьа иза. Далил Къуръан тӀера, суннате лоцуш ду. Я оцу Къуръан, суннатан маьӀна деш, цо аьлла долуш долу дош хьадала ду Ӏелим стаго. Амма Ӏелим стаго шегара, шен ойлан цхьана хӀума аьлла долуш долу хӀума, иза далил дина, хӀокхахь хӀокхо, хӀокху Ӏелим стаго иштта аьлла хӀара бохуш, цуьнах бусулба динехь далил лаьцна лелош дац, и лелош ду цхьаммо дас аьлла дац иза. Ӏеламнехан барт хила долуш долу, цхьана заман чохь хила болуш бу Ӏеламнехан барт хила цхьана хӀуманна тӀехь долуш долу хӀума, иза ду далил санна хьалоцуш. Амма цхьана Ӏелам стаго, шина Ӏелам стаго, кхаамо иштта цхьа хӀума аьлла долуш долу хӀума, иза далилан хьа а лаьцна, леладеш дац. Цул тӀаьхьа хӀара хӀуманаш лелош болуш болу нах оцу Ибну Таймия, къаьсттина Ибну Таймия къамелаш юкъара хьахедеш, и къамелаш, и къамел Ибну Таймия долу къамел мукъане дешахьара. ТӀаккха хӀинца вай цхьадолу Ибну Таймия къамел хьахор ду, тӀаккха хӀокху къамелан хӀун до вай? ХӀинца и далийначо шена цуьнах цхьа бух бу аьлла даладина ду цо, уьзза Ибну Таймия ширк деш болуш болчу нахана уьш мушрикаш, ширк деш верг мушрик ву аьлла вайгахь бу бух шорта Ибну Таймия къамелангахь. ТӀаккха хӀун дан деза вай? ХӀокхарна и агӀо йолуш йолу хьаэца деза вай, Ибну Таймия хӀара агӀо йолуш ерг хьаэца деза вай? Цхьайолуш йолу меттигаш ю Ибну Таймия, цо цхьа бехказло луш йолуш санна хеталуш. ТӀаккха Ибну Таймия ша долу къамел деша деза, цо мичахь муха аьлла, хӀун аьлла хьожуш. Вай цхьа жиммал долуш долу масал хьахор ду Ибну Таймияса мушрик стагана мушрик олуш хилла хилар. ТӀаккха МаджмуӀул Фатава чохьа Ибну Таймия къамел ду хӀара, иза цуьнга дина хаттар ду, Ибну Таймияга дина хаттар ду, оцу хаттар тӀе хьал муха хуьлу, Ибну Таймияга цхьамма хаттар до, и хаттар дича, цо жоп луша, масех патарга яздо цо, масех патара жоп ло цо, цу хаттаран. Иштта Ибну Таймияга дина хаттар ду, и хаттар хӀун ду? АллахӀана я шена юккъахь декъашхо а вина, посредник эр ду-кх оьрсийн маттахь, оцу через посредника АллахӀе дехара хӀун ду аьлла, шина стаг къовсам баьлла, цаьршинна хьал муха ду аьлла, и дуьйцучохьа Ибну Таймияс дуккха а хьадалоша, аяташ далош, тӀаккха АллахӀе деха дезаш хилар, цӀенна АллахӀна Ӏибадат дан дезаш хилара, и декъашхо мегаш ца хилар АллахӀана вайна юккъахьа, оцу наха буьйцучу кепара, иццехь боху Ибну Таймияс: «فمن جعل الملائكة والأنبياء وسائط», маликаш я пайхамарш бинарг декъашхой, шенай АллахӀана юккъахьа посредникаш бинарг, «يدعوهم ويتوكل عليهم», цаьрга доӀа деш, царна Ӏибадат деш, царна тӀе болх буьллуша, «ويسألهم جلب المنافع ودفع المضار», цаьрга шена пайда бар доьхуш, цаьрга шех долуш долу шена тӀедогӀу зе юхатохар доьхуш, и болх лелош волуш волу стагга шена я Далла юккъахь декъашхой бина, тӀаккха, «مثل أن يسألهم غفران الذنب», масалан, доьхуш верг санна, шен къен гечдар доьхуш верг санна, «وهداية القلوب», я дегнаша нисдар доьхуш верг санна, «وتفريج الكروب», я тӀебеана болуш болу бала гӀайгӀа дӀабаккхар доьхуш верг санна, тӀаккха, «وسد الفاقات», я къелла миска хьайна тӀееана йолуш йолу, и дӀаяккхар доьхуш волуш волу стаг санна, оцу декъашхошка юккъахь лелаш болу юккъе нах лаьцна, и болх лелош верг, боху Ибну Таймияс, «فهو كافر بإجماع المسلمين». И тайпа болх беш волуш волу стагга кафир ву хьуна боху Ӏелимчунех, бусулбанеха барт хилла, иджмаъ хилла. ТӀаккха хӀара къамел Ибну Таймия къамел ду, хӀара мича хьо вай? Ибну Таймияс боху хӀоккхахьа, АллахӀана я шена юккъахь декъашхой лаьцнарг кафир ву боху, и кафир хилар тӀехьа Ӏелимчунеха барт бу боху. Цул тӀаьхьа кхин цхьа а хӀокху къамел юккъахьа цо и декъашхой лийцар дуьйцучохьа уьзза далийна цо. И декъашхой лийцар дуьйцучохьа хӀара ша деш вай вахь ца доьшура, хӀара вай хӀунда хьахош ду, хӀара и даийтина долуш долу хаттаргахь дерг санна цхьа юккъара хьадаьккхина ду иза. Цундела, и юккъара хьадаьккхича, иза цунна дуьхьала Ибну Таймия и ширк деш волу стагана мушрик олуш меттиг ю хаийта доцца хьахош ду хӀара. «وإن أثبتتم وسائط بين الله وبين خلقه», боху Ибну Таймияс. Нагахь санна совцабахьа декъашхой АллахӀана я халкъана юккъахьа, масалан, паччахьна я цуьнан Ӏуналлуьй, паччахь куьйга кӀелахь болуш болчу нахана юккъахь санна декъашхой цара бахь, «بحيث يكونون هم يرفعون إلى الله حوائج خلقه». Масалан, наха шайна юккъе цхьа ойла яаш эр ду-кх, цхьа устазаш леци цара, шайн хьашталонаш цаьрга хуьлуни АллахӀана тӀе хьалхуш. Уьш ца хилча, шайн хьаштало, шайн доӀа, шайн Ӏибадат а АллахӀана тӀе хьалхуш дац аьлла цара, о декъашхой лацахь. ТӀаккха АллахӀ Дала, «فالله إنما يهدي عباده ويرزقهم بتوسطهم». АллахӀ баккъала лайш нисбеш, рицкъ луш ву, уьш бахьана долуш аьлла, и нах ша юкъалийцина болуш болу нах бахьана долуш цо и деш ду аьлла, «فالخلق يسألونهم», халкъо цу нахе доьху, оцу дика нах хилойла, эвлаяаш хилойла бен дац, «وهم يسألون الله», цара тӀаккха АллахӀе доьху бохуша, и болх лелош верг боху цо, «كما أن الوسائط عند الملوك», паччахьаший муха хуьлу юкъалелаш болуш болу нах. Масалан, паччахьашка цхьа гӀашло хилча стаго хӀун до? Масалан, цуьнан уллера волуш волу стагига олу, уллера волуш волу стагига олу, цуьнца гӀиллакх лоцуш тӀаккха оцу паччахьо шена уллера вевзачо аьлча, гӀуллакх кхочушдан кхоьруш, кхочушдар сатуьйсуш, иштта оцу паччахье санна хила деза аьлла юккъера декъашхой лийчаш волуш волу стаг а АллахӀана шена юккъехь, хӀунда аьлча оцу паччахье иштта юккъера декъашхо лаьцна дехча, иза тӀех пайденна хуьлу шайна, шайн дехарна паччахьо жоп ло, тӀаккха уьш ша шайла а паччахьна герга а бу аьлла, оцу кепара и хӀума лелош волуш волу стаг а, иштта и хӀума а долуш, оцу кепара АллахӀана шайна юккъехь декъашхой луьйчуш болуш болу нах а боху Ибн Таймияс. فمن أثبتهم وسائط على هذا الوجه, цу некъа тӀехь и юккъехь декъашхой лийцинарг, посредникаш лийцинарг, فهو كافر مشرك يجب أن يستتاب، فإن تاب وإلا قتل. Ибн Таймияс боху, и тайпа болх лелош волуш волу стаг, иза кафир, мушрик ву хьуна. Хьажалахь, кафир, мушрик ву хьуна, боху цо. Цул тӀаьхьа хӀун боху Ибн Таймияс? И кафир, мушрик ву хьуна, цунна хьуджат хӀотто еза хьуна, боху Ибн Таймияс. Ибн Таймияс цуьнга тоба дайтар важиб ду боху. Ибн Таймияса и тайпа долуш долу билггал ширк деш волуш волу стагана хьуджат хӀотто еза а ца боху хӀокху къамелехь, хӀокху меттехь. Цо мел но а цуьнга тоба дайтар важиб ду хьуна, боху цо, и тайпа волуш волу, ширк дина волуш волу стаг. Тоба хӀунда дойтуш ду? Куфралла дича дойтуш ду-кх. Дин чуьра стаг араваьлча дойтуш ма ду тоба. Цундела и стаг дин чуьра араваьлла дела, и болх лелош верг кафир, мушрик ву, боху цо, цуьнга тоба дайтар важиб ду, боху цо. Цуьнга тоба дайтар важиб ду, فإن تاب وإلا قتل. Нагахь санна цо тоба дан Ӏад вуьтур ву иза, цо тоба ца дой, вуьйр ву иза, боху Ибн Таймияс. ХӀара Ибн Таймия къамел ду. Вай хӀара хӀумаш ца дуьйцуш, дуьтуш дара хӀара бен, цхьаболу нах тахана хӀара бен, кхин цхьа а оха бусулба динехь хӀумма а доцуш санна, Ӏузри юй, яций, я ширк, тӀаккха диний, ца хууш диний, хууш диний бохуша. ХӀокхунах болх бина кхин цхьа а хӀума гуш доцуш лелаш нах бу. Делахь а цхьацца хӀуманаш хьалаьдеш нахана юкъе шеконаш етташ хилча, иза хьал билгалдаккха деза нахана долуш долу хьал. ТӀаккха, масалан, хӀо меттехь Ибн Таймияс хӀара боху, догӀу юккъара цхьана меттехь хьадаьккхина долуш долу къамел Ибн Таймияса ширк деш болуш болу нах мушрикаш боллушехь, царна джахил бу элира-кх цо бахарх, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Иштта Ибн Таймияса цо хӀокху жоп луш долу хӀокху рисалат юккъехь, шен кехат юккъехь боху цо: أن من أثبت وسائط بين الله وبين خلقه كالوسائط التي تكون بين الملوك والرعية فهو مشرك. АллахӀана я шайн халкъана юккъехь декъашхой, посредникаш эр ду-кх цунах оьрсийн маттахь аьлча, и посредникаш луьйчуш болу, и посредникаш хӀиттош болуш болу нах, паччахьна я цуьнан Ӏуьналлий, паччахьна я цуьнан куьйга кӀелахь болуш болчу нахана юккъехь ма-хиллара, فهو مشرك, иза мушрик ву хьуна, боху цо. بل هذا دين المشركين, мелхано а, боху цо, и мушрик ву аьлла а ца Ӏаш, мелхано а иза мушрикнехан дин ду хьуна, боху цо. عباد الأوثان, хӀолламашна, цӀушна Ӏибадат деш хила болуш болу мушрикнехан дин ду хьуна, боху цо, и тайпа декъашхой лийцар ду шайна я АллахӀана юккъехь. ТӀаккха хӀокху къамелехь вайна кхин хӀун билгалдо, Ибн Таймияс кхуза буьйцуш берш ослунгахь болуш болу мушрик нах бац, бусулба бу бохуш ширкаш деш болуш болу нах бу кхуза буьйцуш берш. ХӀунда аьлча цо къастам бина, и цара и тайпа декъашхой луьйчуш болуш болу, болх лелабеш болуш болу нах а уьш а, и мушрик ву хьуна и болх беш верг, иза мушрикнехан дин а ду хьуна, боху цо иза. Царна, цӀушшанай, хӀолламашнай Ӏибадат деш берш. ХӀунда كانوا يقولون, оцу мушрик наха олуш хилла, оцу цӀушшана Ӏибадат деш болуш болчу наха олуш хилла: إنها تماثيل الأنبياء والصالحين, уьш а дикачу нехан, пайхамарийн хӀолламаш ю уьш, памятникаш ю уьш, وإنها وسائل يتقربون بها إلى الله. Уьш бахьанаш ду олуш хилла цара. Уьш памятникаш бен ям яц, делахь бахьанаш ду уьш, тхо Далла герга дуьгуш, Далла герга доьгӀуш. وهو من الشرك, иза ширках ду хьуна, боху цо, الذي أنكره الله على النصارى. АллахӀ Дала насарашна инкарло йина хилла долуш долу ширках ду хьуна иза. اتخذوا أحبارا ورهبانا أربابا من دون الله. Цара лийцира шайн хӀума хууш болу, дин девзаш болуш болу нах делой бина, АллахӀ Ӏад витина. Иштта, Марем кӀант Ӏийса лецира цара шайн дела вина, цунна Ӏибадат дира цара. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا. Цаьрга омра дина ма дацара цхьана АллахӀана Ӏибадат де аьлла бен. إلا هو سبحانه. ТӀаккха: وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Оцу цхьана АллахӀана Ӏибадат де аьлла омра дина дара цаьрга, и цхьаъ бен АллахӀ ма вац шайн Ӏибадат хьакъ долуш, и цхьаъ бен ма вац, سبحانه, цӀена ву иза, عما يشركون, цара ширк деш долуш долчу хӀуманах, боху АллахӀ, سبحانه وتعالى. ТӀаккха Кхин а ду Ибн Таймия къамел вай хьадало, иштта Ибн Таймияса ширк куфрал деш волуш волу стагана, тӀаккха мушрик олуш хилла хилар. Мушрик олуш хилла хилар. Цуьнга дина долуш долчу хаттаргахьа Ибн Таймияга дина хаттар ду иштта оцу Мажмуъул Фатава тӀехь. Цхьа тоба ю боху Ибн Таймияга, цхьа тоба ю, бес-бесара шайн бес-бесара кхетамаш, галбевлла кхетамаш болуш. Цхьаболчара, тӀаккха Юнус Къаттада бохуш шайн цхьа авлияъ ву бохуш лелла болуш болчу наха, цара цунна тӀаьхьа богӀуш хилла болуш болу шайн муьридша, цо уьш АллахӀан Ӏазапах кӀелхьарбохур бу, къематдийнахь хьесап дар кӀелхьарбохур бу бохуш, иштта дог-ойла йолуш цхьа нах бу, церан хьокъехь хӀун эр дара аьлла, Ибн Таймияга и хаттар динчу хенахь боху цо, жоп луш Ибн Таймияс боху: «أما قول القائل إن يوسف القتاد يخلص أتباعه ومريديه من سوء الحساب وأليم العذاب يوم القيامة، فيقال جوابا عاما». Амма олуш волчун дош боху цо, Юсуфул Къаттад, и цара, Юнусул Къаттад, иза, цо шена тӀаьхьа богӀуш болу шен муридша, шена тӀаьхьа богӀуш болу нах АллахӀан хьесапах кӀелхьарбохур бу, лазаме долчу Ӏазапах кӀелхьарбохур бу къематдийнахь бохуш болчу нахана кхоччуш долу жоп лур ду вай, боху цо. «من ادعى أن شخصا من مشايخ يخلص مريديه يوم القيامة من العذاب». ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс боху, ша харц кхайкхар деш верг милла валахь а, шайхашах цхьана шайхо, масалан, шаьш Ӏибадат деш шайхаш лаьцна нах ма буй бес-бесара, шайн устазаш лийцина. Оцу шайн лаьцна волуш волу шайхо, цо шен муьридша къематдийнахь АллахӀан Ӏазапах кӀелхьарбохур бу аьлла, и ойла йолуш верг, и хӀуманна тӀехь ойла кхетта верг, «فقد ادعى أن شيخه أفضل من محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم». Цо тоьшалла деш, цо кхайкхадеш дерг ду хьуна, Мухьаммадалла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шайха Мухьаммад пайхамаралла а веза ву бохург ду хьуна цо бохуш дерг. «ومن قال هذا», и аьллачо боху цо, шен устазо ша къематдийнахь АллахӀан Ӏазапаха, каш Ӏазапаха, массо а хӀуманах кӀелхьарвоккхур бу бохуш, тхан бан ма буй и нах бес-бесара. И къамел дина волуш волу стаг боху цо. И къамел дина волуш волу стаг ша кӀелхьарвоккхур ву аьлла къамел деш волуш верг, тӀаккха и пайхамаралла а веза хилар ду боху цо гойтуш дерг, хӀунда аьлча пайхамарига а Дала пурба ца делча, къематдийнахь шафаӀат дойтур долуш доцу дела. ТӀаккха и къамел динарг боху Ибн Таймияс: «ومن قال هذا فإنه يستتاب». И къамел дина волчуьнга, и дош аьлла волчуьнга тоба дойтур ду боху цо. Ибн Таймияс хӀокхахь ца боху цунна хьуджат хӀоттор ю. Цунна ца хеара, цундела цунна хьуджат хӀотто еза цӀа дуьххьара ца боху Ибн Таймияс. Цуьнга тоба дайтар важиб ду боху и санна волуш волу стагига, хӀунда аьлча цо динарг куфралла долу дела. «فإن تاب وإلا قتل». Цо тоба дахь, тоба дийр ду цо, вуьтур ву и тоба дина, амма тоба ца дахь, шариӀатехь вуьйр ву иза. И тоба дайтаррай, веррай бохуш долуш долу хӀума ма шариӀат ца хилча, бусулба пачхьалкх хилла, шариӀатский суд хӀума ца хилча, и хӀума деш дац оцу стагана. Тахана, масалан, куфралла, ширк дина волуш волу стаг, и стаго динарг ширк ду, и мушрик ву аьлча, и бохург дац, и стаг вен везаш ву, и стагана даӀват дан дезаш дац, и стагана хӀума дан дезаш дац, и сиха вен веза боху маьӀна дац цуьнан. И верра вай болх а бац иза. И стаг верра, ширк дина волуш волу стаг, иза шариӀатский судо вуьйш ву иза. Амма цуьнан цӀе яккхар иза, и девзаш волуш волу стеган болх бу иза муьлххачунна а. ХӀунда аьлча хӀора хӀуманна шен-шен цӀе йогӀу дуьнен чохь. Хьуна, масалан, цуьнан цӀе хаа еза, цо деш дерг ширк хилча, и мушрик вуй хаа деза, хӀунда аьлча хьан цуьнца цхьа захало хӀоттал тарло, я цо урс хьакха йолуш йолу хӀума яа езаш хуьлу, кхидерг хуьлу, дуьнен чохь долуш долу ахкамаша хьуна оцу стеган хьал довзуш хила веза хьо. Тахана, масалан, шайн йоӀ шен чуьра шен йиша йохуьйтур юй, масалан, ширкаш деш, куфраллаш деш волуш волу стагига цхьаммо а, жахӀил ву иза аьлла. Ца йохуьйту. Цундела дуьнен чохь довза дезаш ахкамаш ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къамел деш дерг, веш верг шен шайхо ша кӀелхьарвоккхур ву аьлла къамел деш верг, иза куфралла хӀунда ду? Дера ду, цо пайхамаралла лакхаваьккхина дела, шен устаз, шен шайх. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьихь долуш долу хьадисехь Ибн Таймия къамел ду хьадаладеш. Цо ца аьлла шен йоӀе: «يا فاطمة بنت محمد، لا أغني عنك من الله شيئا». ХӀай шен йоӀ ФатӀимат, Мухьаммад йоӀ ФатӀимат, хьуна АллахӀан гергахь хьуна цхьа а гӀо далур дац хьуна шега. ХӀай шен дейиша, хӀай элчан дейиша Сафия, АллахӀан гергахь шега хьуна цхьа а хӀума далур дац хьуна. ХӀай шен деваша Ӏаббас, элчан деваша Ӏаббас, АллахӀан гергахь хьо кӀелхьарваккха хьуна дан хӀума хир дац хьуна шен. «سلوني ما شئتم من مالي», шен дуьненан даьхнех шайна луург деха шега, амма эхартахь шуна шу кӀелхьардаха шен ницкъ кхочур бац шуна баьхнах цо. Иштта бух болуш, сахьихь долуш долу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат маца дийр долуш ду, АллахӀана хьаставелла, АллахӀана сужуд дина, АллахӀана гор воьжна волчу хенахь: «Я Мухьаммад, хьалаайбехьа корта, шафаӀат де хьоьга, шафаӀат дойтуш ду хьуна, хьан шафаӀат АллахӀ Дала пурба луш ду хьуна хьуна ша хьуна», аьлла. И меттехь АллахӀ цу хенахь бен шафаӀат, даже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен лаа ма-лиънехь дӀа а хӀоьттина, шафаӀат дийр долуш дац оцу къематдийнахь. ТӀаккха кхин волуш волу стаго и дийр ду, ша кӀелхьарвоккхур ву, муха бохур ду адамо. Ткъа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ пурба делчий бен дийр долуш ца хилча. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду тахана, и Ӏузра юй, яций я, жахӀалал юй я, вайн нахана ца девзий я, хӀара хиллай, важа хиллай бохуша, массо а кепара хӀуманаш дуьйцу. И Ӏузра, и оправдание ю-кх иза, бехказло ю-кх иза ширк деш волуш волу стагана. И Ӏелимчу наха массо а меттехь лоруш яц иза. И Ӏелим нах бехказло аьлча, массо а меттехь лоруш яц иза. Нагахь санна и йолуш йолу, цуьнгахь йолуш йолу жахӀалал юй, цуьнан ца кхетам, цуьнан ца довзар, цуьнга и дӀадаккхалуш далахь, иза лоруш дац шариӀато. И шариӀато лоруш яц цуьнгахь йолуш йолу жахӀалал. И тайпа жахӀалал йолуш цо куфралла, ширк дахь иза, цхьанне кепара кӀелхьарвалуьйтуш вац иза. ТӀаккха Ӏусаймина, кхин болуш болу Ӏелимчунна Ӏузрал юьйцучохь, тӀаккха дуккха къамел ду и Ӏузра, масалан, шайх Ӏусайминс боху, и масъалата, هذه المسألة تحتاج إلى التفصيل, и масъалата Ӏузра ю яций бохуш долу масъалата, иза ша билгалдаккха дезаш ду иза боху цо. Тафсил яр бохург, подробно разъяснить дан дезаш вопрос ду иза боху цо. فنقول الجهل نوعان, вай олу, жахӀалалла шина кепара ю боху цо. ЖахӀалалла шина декъехь ю. جهل يعذر فيه الإنسان. Адамна Ӏузрал хуьлуш йолуш йолу жахӀалал ю, адамна бехказло хуьлуш йолу жахӀалал ю, адамна бехказло ца хуьлуш йолуш йолу жахӀалал ю. Бехказло ца хуьлуш йолуш йолу жахӀалал муьлхарг ю? Нагахь санна, فمن كان ناشئا عن تفريط وإهمال مع قيام المقتضي للتعلم, нагахь санна оцу адамо ледарлояхь, цо тесдитахь, цо малояхь, Ӏилма Ӏамадан, хӀума довза аьтто бу цуьнан шена лиъча, цо и шен аьтто боллушехь бала а боцуш, цхьа а хӀума а доцуш, тергам а ца беш, и шегахь йолуш йолу жахӀалал дӀаяккха и ца хьажахь, فإنه لا يعذر فيه, баккъала а иза хьолехь иза Ӏузрал яц хьуна боху цо иза. Цу хьолехь Ӏузрал яц хьуна цунна боху, цхьабосса ду хьуна боху цо иза, куфрал даргахь хила иза, я Ӏеса хӀума даргахь хила иза. ШолгӀа Ӏузрал лоруш ерг цунна дуьхьал ерг ю. Нагахь санна ледарло ца йи цо Ӏилма Ӏамо лууш, нийсонна тӀаьхьаваьлла лелаш ву иза, масалан, ша деш долуш долу хӀума ширк ду те, дац те, и довза лууш, и цунна тӀаьхьаваьлла, бакъонна тӀекхиа лууш, бакъо езаш, шен ма-хуьллу къахьоьгуш ву иза. Делахь аьтто ца бели цуьнан цхьанне кепара, Ӏилманна тӀе ца кхии иза. И санна волуш волу ледарло йина а воцуш, нийсо йовзар тӀехь, и санна волуш волу стаг, тӀаккха и санна волчунна бехказло хир ю хьуна боху цо. И санна волчунна. ТӀаккха тахана нахангахь йолуш ерг жахӀалал ю я динах бала ца хилар ду аьлча, валлахӀи, вайна тахана хьагуш дерг хьукма дукхах болу нахана царна дустуш ду, наггахь долуш долу, кӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна хьукм деш дац шариӀатехь. Дукхах долуш долу хӀума тахана вайна хьагуш дерг, иза нахха динца бала бац тахана нехан. Тахана, субханаллахӀ, нахха баккхий нах царна, зударий царна, кегий нах царна, хӀара дуьне мел ду лелаш ма бу. ТӀаккха тахана вай Нохчийчохьа и ширк бохуш долу хӀума, тӀаккха ваххабизм бохуш долуш долу хӀуманаш шай, оцу ваххабисташ эвлаяашка кхайкха ца магадора, я хӀара ца магадора, тӀаккха кешнаш чохь болчаьрга деха ца магадора, и дуьйцуш ма ду тахана, вайн нахана юккъахь девзаш ма ду и къамел. ТӀаккха иза девзаш хилча, иза дӀакхаьчча хилча, делахьа, масалан, хьаьжцӀа боьлху нах тахана. ХьаьжцӀа ма боьлху, хӀора шарахь хьаьжцӀа лелаш баккхий нах бу-кх, масалан. ХьаьжцӀа бахча, и къамел хууш, и къамел девзаш, масийтта, 10, 15, 20 шо хан ю цунна и къамел хезаш долу, и къамел дуй хууш долу, и ширк дуй я Делаца накъост вар ву даций. Цхьаммо дой тӀаккха, и аьтто ма баьлла цуьнан, масалан, хьаьжцӀа ваханчохь, кхечанхьа, кхечу махка ваханчохь, масалан, ша волчохь болуш болчу нахах ша ца тешахь, я цаьргахь Ӏилма дац аьлла хетахьа, Делахь Ӏилма долуш меттиг ма ю хӀара, еза меттиг ма ю хӀара, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелла меттиг ма ю хӀара, пайхамар цӀийнах нах болуш, Ӏелам нах болуш меттиг ма ю хӀара, дера деза аса хӀара хатта тахана долуш долу хьал, нийса агӀо муьлхарг ю теша хатта деза аса аьлла, хьан вола хьенех суна, маьӀ кхунна перевод де цхьана шайхана тӀевиге со олий, цхьаммо дой иза. Цхьа а вуй оцу хӀуманна сагатдеш, я динан сагатдеш? И ма ду и тӀаккха, и Ӏузра, и жахӀлал хуьлий оцу стагийгахь йолуш ерг? И дӀаяккха аьтто ма бу цуьнан тахана, масалан. Хьажа стаг ма вац тахана, кегий нах, кхиберш, Долу дуьне мел ду, Малайзехула, Индехула, вукханахула бевлла лелаш нах бу тахана. Цигахь Ӏелим нах бан ма бу, Ӏелим нахана тӀе а вахана, масалан, цхьа Ӏелим стаге аьлла чекх ца далойту, цхьамма иштта боху, вукхо муха боху те, вукхунна тӀе вахана, вукхуьнга. Кхин дӀасалела оьшуш а ма дац хьаьжцӀа вахана волуш волу стагана, пайхамарийн маьждиг чу Мадинате кхаьчна волуш волу стагана, Мадинатехь долуш долу маьждиг чу ваьлча, цига чохь шайн мажлис йина, маьӀ-маьӀӀехь охьахевшина Ӏаш дукха Ӏелим нах ма бу оцу чохь. Итанашкахь, ткъанашкахь Ӏелим нах ма бу, оцу чу а вахана, тӀе а вахана, оцу стаге хаттар дан. Тхан цӀахь иштта дуьйцу, масала, я ваххабисташа иштта боху, ткъа оха иштта леладо, муьлхарг нийса ду, хӀун ду, нийса дерг билгалде суна. Гуш ма бу царна Ӏилма хьаоьцуш, гонаш бина охьахевшина мажлисаш гуш ю оцу нахана, дин гуш ду царна, хьаьжцӀахь хӀуманаш ца леладойтий гуш ду царна, масалан, хийлаза къехка бина меттигаш ю циге. ТӀаккха и тайпа йолуш йолу жахӀлал, и жахӀлал ца олу цунах, динаца бала ца хилар олу цунах. Хила талло шеко йоцуш баккъала нийсонна тӀаьхьакхиа гӀерташ, цхьа тилла болуш болу, хӀокху динан мостагӀаша, дешна бу бохуш болчу наха галваьккхина, лелош верг хила талло, масалан. Амма и бахьана дац цунна нагахь санна даккхий ширкаш, куфраллаш лелоша, цо аьлларг дичхьана со ваьлла бохуш, цхьа стаг шена юьхьар лаьцна, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа лелар, иза бахьана дац оцу стагана. Хьажа везаш ву иза, хӀара дин ду хӀара. Тахана хьайн гӀишло юхучу хенахь, субхьаналлахӀ, хьо чохь Ӏа, и йина яйр юй ца хаьа хьуна, и йина яллалц хьо доккху дуьнен чохь хан йоккхур юй ца хаьа хьуна, делахь и гӀишло Ӏа ечу хенахь, цига дӀа а хӀуттий, масалан, воккха стаг валахь, жиманиг валахь, хьацар кӀур хуьлий, Ӏасанна тӀе а теӀаш, и гӀишло йина яллалц цуьнга бӀаьрг бетташ, оцу чу ша кхочур вац ца хаьа цунна, оццул чӀогӀа сагатдо цо, уггар тоьлларг тӀехула хьакха а лаьа цунна, уггар тоьлларг чугӀотто а лаьа цунна, уггар тоьлларг тхов тӀе тилла а лаьа цунна. И хӀун ду? Шен дуьненан сагатдо дела ду-кх, тахана цхьа жиммал хӀокху дуьненан сагатдеш, хӀокху дуьненан тӀаьхьабевлла, хьерабевлла лелаш болуш болчу наха цхьа жиммал хӀокху динан шайн сагатдеш делахьара, валлахӀи, тахана жахӀлал дӀаяккхал ма дацара царна. Тахана жахӀлал оцу нахехь ю баха, иза тамашийна хьал ду-кх, и тайпа болуш болу нахе жахӀлал ю ала, масалан. Цундела хӀара къамел лакхунах лаьцна дийца, хӀара дуккха а ду хӀара хӀуманаш. Муха делахь а, цхьаболуш болу Ӏелим наха, и цхьайолуш йолчу меттигашкахь шайга дина долуш долу хаттаре хьаьжжина жоп луш меттигаш ю церан. Шайга хаттар дича, кхечу махкара хаттар дича, тхо долчохь тилабелла Ӏелим нах тилабеш бу, кхидерг ду, кхидерг ду аьлча, цхьаболу Ӏелимчу наха иза бехказло ю олу, масалан, цхьаволуш волу стагана. И бехказло яц аьлла мел дукха Ӏелим нах бу тахана. Делахь цхьаболуш болу наха, хӀара Ибну Таймин къамел, хӀокхахь жахӀил нах эли цо, мушрик нах ца эли цо бохуш болчу наха, и хӀинца вай дуьйцуш долу къамел, иза цхьаммо дийцина а доцуш санна, куц хӀотто нахана гергахь. То есть и оправдание, и бехказло луш боцуш Ӏелим нах баа боцуш санна куц хӀотто. И цхьа некъ бехказло ю, и бехказло луш йолуш йолу некъ, иза нийса некъ бу, кхидӀа болуш болу некъ боцуш санна куц хӀотто нахана. Тахана болуш болу хьалаьцча, тахана болуш болу Ӏелим нах Фавзани хилойла, тӀаккха Ибн Базам тахана воцуш ву, Ибн Баз дуккха яц хилла волуш ву, Ибн Баз, ГӀунайман, тӀаккха шайх Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифи, кхин вайн цӀерашца бевзаш, вайн ца бевзаш а, мел дукха бу Ӏелим наха и бехказло луш боцуш, Делаца накъост варгахь, ширк дергахьа бехказло яц олуш мел дукха бу Ӏелим нах. ТӀаккха ю аьлла волуш волу Ӏусаймин, масала, Ӏалван хьа а лоций, цара яц ма бохий бохуша, тӀаккха догӀу кхидӀа берш Ӏадда а буьтий, масалан, и вопроса шена дезаш долу агӀо бен, оцу вопроса кхин йоцуш санна, хӀума леладо цхьаболуш болчу наха. Лекха сийлахь волчу АллахӀа шен динехь нисдойла вай, вайна юкъахь долуш долу и ширкаш, куфраллаш, и бидӀаташ АллахӀ Дала шен къинхетамца дӀа а дохуьйлуш. والحمد لله رب العالمين.